porque bakuru beskuru ya Kibirigo Mixed Secondary banyara koba bakomira na ritukoria rero ase banyara koba bagosanga ebirengera na gotogia aborokia bali banyara koba goita ase skuru eyo gose bagokori buya ase skuru eyo se miaka ya kale abanyara koba gokonya skuru eyo gokori buya goikera abono bakwana chinga kiechio koba mono ase banyara koba goikera na somoyega obwo gochingira omwalimu omukoro bwe skuru eyo Choni Ongaga Otwoli igwanyaka bakoteba gose bakoboria aborokia banyaka bakogo matsikani korengana nemirimo emiya bagendete gukora na agotomanye muri keto Polycarp Okara. Kibirigo High School neyemo yegati yechiskuru kirichigokore ya kurase county ya Nyamira ko kwanyakomanya ororera rwe skuru yiga omugaka John Ongaga Otwoli noyo mobo bachakibe skuru yiga abo bairerete aboroki wabange babo abasometa se skuru yiga usasedia na kyo kirere aboroki wabaiga wikira na senke yae Ongaga oyo oritagire gwetana emyaka 30 bono bachire komurira senka ya binenchire ya moyo gwakangambuye muno ochasekeria abakorerete turusie birasi byarenge bya maroba ikiarenge kiyo. That was the time school ikonya uwangu yansire agatoreta asanga nanga igo. Then after that tukagendera from 1 from 2 from 3 from 4 no ngaki yamademu na asirite tugaja kunyoranga nonye yamatemu ita asirite umwaga gani kubumukia akamenya Nairobi agatemu sirera gatia emuko ira na back to school muirore mugendere actually umugaka one wagachitugi mugwe ekere idea ya changa teatoru mwalimu that was ekerengere kiaringe kianda tebe na indenta gitiko give challenge tali sekeombeke gito gioka inga tiga to celebrate abantu baito ekero bali moyo. Ongaga oyole ise omwaziri w'ekiseme kurase county Nyamira Musubati Emily Ongaga nigo ahorokirie okogokigwo kwaye kubatukana mu nigitambuke keiga abaiga bairire gwikira na senka yaye asiboigo eyamategeka yonkaga yabwatukiro bosemia ochase chiamatem obwalimu nakorire aende bono rigondo tinga onye ngoja bali bankwaniga gukina bonda agendere ndimi onda meti miaka lakini na Nyasaye no muyanere commentary na bondo tinga ngona kubukande omungino oyu onkonyire nere ndanyore tumungina uri supportive na ringo mwako yo minto no manene kabisa mwako yo minto no manene ama ene no manene wane ke gusikeri wote bangari umugaka neri tiro ni nyomba nero yo bono bate bamwanja goja seito gai Nyasaba rere na ne Nyasaba senga bagaka baino na ne musika bagaka baino mogote bino to abatere to ro mwaka bino to kama ningana yagendere ko bagekuewa eseyeto unabali mu gusikwa egekogera nigo bagotiria abana bange asichi amate nabo igo bagendera gusaseria ase amagimabo ukutya mukaso nga abali muri abantu bengenjo na ende tigaba recognized and that profession is a key, is basic even to the life ya wananchi. Ningana omwaziri yiga kurase county Nyamira Musubati Emily Ongaga agokire gitambukiro unekeiga okonogo seseniwa okonene gwetere stato minto na inchana nyarire konyore chance yeye yogo serve in that capacity mbiya mono aba minto mwacha korora tata na como sesenia ekenege kone twarorire na intu Nyasato konye na intu toche korora ba minto ingo ripotire gitasene kya wanjite kya gatembe kurugeiga sinseme chiga cha Tinderet ime yewadi ya Nyansionge bungane ya Burabwe county ya Nyamira inchigo nkuruko Polycarp Okara.